Duit, mana duit? Suruh nyari duit. Sekali-kali kayak gue suruh cari bini baru. Aduh, heran gue. Mana nyari duit ya? Tuh. Tagih lagi kontrakan 2 bulan belum bayar. Kalau sampai 7 bulan bisa ngelahirin prematur. Utang 2 bulan. Salah sih gue dulu tuh. Rencana gue mau nyelengin duit supaya nanti bisa bayar kontrakan. Nyelengin di celengan babi. Duitnya nggak bisa diambil, ya haram. Di situ celengan itu. Ini nih akibatnya nih. Utang, utang, utang. Utang, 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 utang. Utang. Bang, sini bang. Jualan apa bang? Oh, saya nggak jualan. Saya biasa ngutangin orang. Beda ya Pak ya. Orang kan kalau jualan kan, ya kan, pance, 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 baju, baju, baju. Bapak utang, utang, utang. Heran, beda nih. Itu bisnis yang salah. Zaman sekarang lagi zaman pailit, zaman susah. Orang lagi pada perlu duit. Apa salahnya sih kita bisnis ngutang? Nah, Jadi orang manfaatin orang yang nggak punya duit, orang susah. Biasanya wajah begini mau ngutang. Pas. Saya emang lagi butuh duit nih. Jadi saya susah mau minjem mas. Tapi kan kadang keadaan orang lagi susah, semua pinjam, dia lebih susah dari saya. Ya kan saya jadi malu. Udah aib saya kebongkar ya kan? Bener. Ah iya. Jadi mau pinjem berapa sekarang? Tapi ya kontrakan 2 bulan, bulan 800. Masa nggak punya pegangan? 1 juta Pak. Iya. 1 juta. Kirain mikir lama duitnya mau gede. 1 juta kecil banget. 10 juta tuh baru saya kasih. Boleh 10 juta Pak. Nah. Cuma bapak yang bayar. Lah, lu yang minjem gue yang bayar gimana sih? Kebalik ini. Aduh, aduh. Emang lu bapak gue apa? Ya, aneh ya. Saya perlunya emang 1 juta sih. Lah, ya udah kalau 1 juta 1 juta. Cuman harus tahu ya. Bunganya 30%. Bunga? Iya bunga. Gini-gini nih. Ya, ya. Itu tanaman. Bunga, bunga. Tanaman. Gitu. Bunga duit bank, duit bank. Udah bunganya berapa? Susah ngomong sama Bunganya orang. berapa? Bunganya 30%. Ah, pinjol aja nggak sampai segitu. Makanya cari pengalaman, sering-sering minjem sama rentenir, bunganya gede. Lu nggak percaya sih? Persen. Mau nggak nih? Ya mau deh, mau deh. Ya, 30% ya? Jadi penting deh, 1 juta pinjam saya. 1 juta bunganya 30% berarti 300.000. 300.000. Nah, sekarang Bapak punya nggak 300.000? Jadi? Buat bayar bunganya. Bayar bunganya dulu. Lah, pinjamnya belum. Ah, kampret bener. Harus ada, Pak. Harus ada, harus ada. Enak aja pinjam belum, bayar 300 dulu. Nggak ngerti. Nggak ngerti. Nggak ngerti, pala lo kayak. Eceng Dono. Ayo pinjam apa-apa, main kasih duit 300.000. Mukanya aja udah kayak ayunan monyet. Susah banget nih hidup cuman nih. Kalau saya tolong menolong mah ya, saya paling gila. Pak, lihat-lihat, Pak. Gua pikir lu seniman, gaya lu. Wah, oh, bisa aja seniman apa seniman? Seniman, lu kan Ada artinya? Seniman. Seniman. Seni itu kan adalah air. Air. Man? Air seni, kan gitu ya. Iya, benar, Man iya. itu adalah manusia. Oh, jadi seniman? Manusia air lo. Kecebong. Iya, pasti. Apa sih? Apaan sih? Lu jangan bercanda deh, Ki. Lu nggak lihat raut wajahku. Emang kenapa raut lu kayak itu di pensil? Pensil. Aku sedang bersedih. Ah, tanpa lu nggak ada sedih-sedihnya. Ya kan. Apa lo lucu, bukan sedih. Emangnya gue udah kocan. Nah, Ki. Ini nih, Ki. Ayo gue mau ada urusan, gue mau nolong orang. Gue kalau membantu orang, itu adalah salah satu sifat gue. Apapun akan gue bantu. Tadi yang tadi gue telepon, Oh. jadi minta tolong. Ah, lu berarti Gue mau harus ke rumah dia hari ini juga. Oh, lu suka ngurusin orang. Gue orang seneng nolong. Kalau orang yang nggak mau diurusin, Semua nih. Bukan dikurusin. Maksudnya gue ngurusin orang tuh artinya gue orang senang untuk membantu. Bukan ngurusin badan. Kesalahan. Kebetulan Ki. Iya. Tapi maaf, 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 gue lagi mau kesono. Enggak, Ada sabar. Bapak yang tadi nelpon, minta tolong banget. Dia kecemplung di sumur. Saya udah kelelep, Bang. Ini saya dulu minta bantuan nih, Mak untuk Ki beneran. Nih, udah. Ya nanti aja. Udah, jangan nanti sekarang aja. Orang Ini orang udah ngap-ngapan. Lah, dalam sumur. Saya udah kembung. Ki, pernah gue baca ya di tembok sekolahan yang rubuh ya. Waduh, tembok sekolah di rumah bisa dibaca lo. Kalau temboknya diri lo baca ada tulisan. Sebelum rubuh saya baca. Menolong orang, untuk menolong itu harus orang yang dekat dulu gitu. Gitu katanya ya. Iya, tapi ini dia lebih dekat lagi men lu. Dia telepon bukan, nolong itu yang duluan. Bukan yang duluan aja, tapi yang lebih mendesak juga sih. Ah, Itu entar dulu ini. Ah, apaan sih? Gue minta tolong, Ki. Ah, pinjam duit. Nah, Kalau minjem duit lu mah bukan minta tolong. Lu mah udah sering gitu mah minta tolong, gimana lu minjem duit? Ya kan saya gitu, prinsip saya sering-sering minta tolong. Kan baru kayak gini. Nih, ada orang bijak mengatakan lebih baik di tangan di atas daripada tangan di borgol. Iya, lebih baik tangan di atas daripada tangan di di bantal. Iya, di bawah. Iya, saya tahu ya istri kami hamil. Oh, istri lu hamil? Hamil. Alhamdulillah, udah lama juga, udah 4 tahun ada nggak main ke rumah lu ya? Iya, saya tumben tuh kecolongan. Ya kita, oh, Istri lu hamil beneran? Hamil, aduh. Sama siapa? Lah, mas saya. Enggak kan? Dulu katanya cerita. Masa sama serda di Jepang? Kan lu cerita dulu, dulu katanya lu ada sesuatu yang bagaimana menyebabkan lu nggak bisa punya Iya, anak. tapi kan beda ini. Ini kuasa Allah. Kuasa ya. Allah. Iya, benar. Tumben hamil. Wah, gua bangga banget. Iya. Hari lu punya tanjakan. Tanjakan turunan Oh, dong. punya keturunan. Tanjakan turunan. Oh, hamilnya. Lu jemput apa? Istri gue. Ini kan apa istilahnya mules-mules. Ya ke WC loh. Kan itu ini pengen ngeluarin anak. Hah? Keju. Mozzarella dong. Hamilnya 9 bulan. 53 di kali 3. Oh, iya. Ya kan? Iya. Udah gugup. Berarti udah lama dong. Iya, udah lama. Kan gua ke rumah lu aja udah sekitar 4 tahun ya. Iya. Kali 4. Iya. Ah, balas dendam. Dendam. Udah gampang. Lu butuh berapa? Tenang aja udah. Kalau emang buat bini lu bener hamil, tenang. Ya kan mahal ya masalah berobatan itu. Oh iya, klinik aja, klinik, puskesmas. Aduh, takutnya istri saya nggak mau deh. Dia mau rumahnya A. Sakit. Iya, mau sakit. Dia tuh mahal biayanya dia berapa nih? Juta kali ya. Ada ya pasti ya. Gua mah, lu jangan maksa begitu. Ada, Pak. Kalau rumah sakit sekitar segituan lah, periksa, takut segala macam USG. Iya, oh, makanya. Universitas. Lah itu USG yang perutnya diperiksa, oh, USG. USG. Ah, kamu. Ultrasonic. Ultrasonic. Nah, iya, kayak gitu. Ultrasonic gram kalau salah. Udah gampang kalau Berapa dulu 5 juta. dah? Berapa dulu dah? Ya, berapa 5 dulu? juta. 5 juta, berapa dulu? Ada 5 juta, 5 juta, berapa dulu dah? Bukan terus semua lebih malah kalau berapa dulu tapi lebih 5 juta. Udah tenang aja. Ada ya? Ya. Sip. Tapi gua nggak sekarang. Ntar gua antar gua ke rumah lu. Ah, gua nolong orang dulu. Jadi Nggak bisa dong kalau sekarang. Ah, maksudnya nggak bisa. Kan uang cash artinya kan bukan. Nggak ada. Kalau sekarang gua kagak bawa. Pokoknya ntar gua ke rumah lu. Lu bisa ngambil di si ATM. Iya, makanya ntar gua ke rumah lu. Sekarang aja lah, gua lagi perlu. Nggak bisa. Gua nolongin orang dulu. Lu tenang aja. Ada gua tenang aja udah. Oh, pasti kasih ya. Yang enggak lah. Gua kasih tuh. Gua tunggu di rumah, ntar gua datang sekalian gua ketemu bini lu. Iya. Pengen gua ngucapin selamat lah. Iya, Bisa aja Allah Maha Kuasa nih. Iya. Orang yang udah lu kan diponis lu ya. Iya. Nggak bisa punya anak. Iya. Ternyata Halim. Amin. Iya. Emang yang nggak sengaja itu bisa jadi. Ya, udah tenang aja udah. Ntar gua ke rumah lu. Ya, Ki. Gua kerja dulu nolongin Pak Sastro. Ya, jangan lupa lu, Iya, jangan lupa tenang aja. lu. Ya, rumah lu masih yang dulu kan? Lah, yang dulu, Lah, iya udah. Yang Udah 4 tahun gua ke sono kan, gue lupa. Tapi Iya, yang catnya merah. Catnya merah. Eh, perasaan lagi Biru deh, biru deh. Waktu itu perasaan cat lo rumahnya hitam semua di. Emang tempat dukun. Ah, yang aku yang ada cat agak apa, orange orange. Ya udah, ntar gua Kuning ke rumah. orange. Udah tenang ya, tenang Ya. ya. Ya oke, ini. Oke. Yo. Terus lagi mau nolong. Ini gimana ya? Ini ya. Lagi mau ke rumah. Salah bikin alasan tuh. Ah, ini ya. Ma! Mali! Eh, Mali! Ma! Sini, Ma! Mama! Apa sih, Pak? Duduk sini, Ma. Duduk sini, Ma. Ah, kenapa? Aduh. Ini ya, Papa harus jujur nih ya. Iya, Nah, kita kan kontrakan udah 2 bulan ya nggak dibayar. Daripada kita diusir di luar, nanti Papa tidur di kardus lagi. Ya ilah. Kan malu ya Papa tidur di kardus ya. Iya. Nanti gini, Ma. Nah, Mama harus hamil. Lah, nggak mau ah. Kan belum apa-apa, Mas, udah hamil. Supaya nanti kita dapat duit, Ma. Duit ya? Iya, kalau enggak, ini kita kontrakan diusir. Udah 2 bulan nggak bayar. Lah iya ya. Aku nggak mau deh. Lagi mana? Aduh, gimana? Oh, Mama pura-pura hamil, ya perutnya diisi sama bantal. Ayo cepet, mana? Udah. Pakai bantal, ah, coba. Iya, cari dulu. Ya. Aduh, lama amat sih Mama. Ma. Ya ini. Ini Ah. pakai ini nih. Bener-bener. Udah, pakai. Eh, biarin kelihatan. Karena Papa bilang hamilnya 9 bulan. Buset, gede amat. Ya iya katanya. Oh, nggak begitu dia nggak ngasih. Ini biaya rumah sakit mahal kan? Iya Ya cuma, ya kayak gini udah. Ya udah Ya. dah. Gimana lagi nih cara pasangnya ya? Ya buru berusaha ada. Ah. Iya. Lumayan 5 juta. Nah, bagus, Mah, kayak gini, Mah. Udah, begini. Iya, cuma ini kayaknya nggak, belum sampai 9 bulan nih, Mah. Lah, Ini baru 8,5 nih. Tapi nggak apa-apa deh. Ya udah pas nih. Ya. Nah, Mama beragak mulus. Aduh. Ah, ya, Ki, mau salam. Waduh, suami istri yang waduh, Mbak, selamat ya, Mbak ya. Dek. Aduh, Mbak, Pak, kenalin. Nah, ini waduh, istri. Selamat ya. Iya, eh udah kenal juga ya? Udah kenal Iya, lah. waktu pernikahan kamu nggak datang ya? Kan saya udah sini lama, udah 4 tahun. 4 tahun ya. Oh, iya. Nggak Waktu datang. saya nikah, kamu datang nggak? Enggak dong. Oh, kan nggak diundang ya? Iya. Datang, saya tahu kamu. Ya, orang teman akrab masa nggak diundang? Akrab begini dong. Lah iya, selama juga 4 tahun kosong berarti dia. Iya. Cuma dikontrakin. Lah, emang rumah ini kan istri saya. Iya, kalau ada kamar kosong dikontrakin. Alhamdulillah sekarang dah udah. Alhamdulillah ada. 9. Kalau dulu, kalau nanti mau ngelahirin, Hah? Jangan diurut segala macem. Lah kan bayi bukan patah tulang. Rumah sakit. Iya, ke rumah sakit loh. Kayak kemarin lu bilang kan mau bawa puskesmas aja nggak mau dia, Nggak mau, sayang kan? istri. Iya, ke rumah sakit supaya nanti apa istilahnya penanganannya gitu. Alatnya juga canggih. Oh, anaknya canggih. Alatnya canggih. Anaknya Canggih, canggih. Iya, itu yang modern Canggih itu. Iya. Untung nih jadi bisa hamil. Iya, waduh. Ini katanya sih Ini udah kemarin udah mau di tes USG. Iya. Laki perempuan. Kalau katanya, kata dokter ya, katanya nih ya, kalau nendang-nendang laki, Pak. Oh, gitu. Kalau mukul-mukul itu, oh, anaknya perempuan, Nah, Pak. kalau ini? Nendang mukul, bingung saya nih. Ya kan? Iya. Mudah-mudahan sih, saya sih emang emak berdua emak laki ya, Ma ya. Iya. Iya, biarin ada ya keturunan lah. Iya. Pokoknya sekarang mah laki perempuan sama aja. Sama aja, emang. Anak-anak juga. Iya. Yang penting bagaimana kita mendidiknya. Iya. Kan gitu. Ini hamil dalamnya, kata dokter orang hamil di dalam bukan anak. Kok bisa? Iya. Apaan? Bulan. Kok bulan? Iya, hamilnya berapa bulan? Nggak mungkin ibu hamil berapa anak? Menumpuk anaknya. Iya. Bercando, bercando. Iya, bener juga. Tapi bener juga. Iya. Bener gila, Bapak. Iya, Iya. lagi. Ya udahlah, nanti udah saya udah bawa uang kalau emang mau punya buat berobat segala macam. Iya, rumah Maya. sakit, ya. Dulu mah emang mau susah ya, Maya. Iya, lagi butuh ini. Mau butuh ya, dia kerja tayang juga saya. Iya, kerja tayang tiap Oh. malam. Bung, Lagi stripping. Iya. Wah. Oh, nggak jadi begini. Judulnya apa? Ada judulnya. Ini kan anak pertama judulnya. Oh, anak pertama. Iya, ya Maya. Iya. Oh. Anak pertama yang ku nanti. Iya, iya. Iya. Agresif deh. Iya. Ya kan? Kadang-kadang mama, istri saya di bawah, saya di atas genteng. Wah, nyampe. Itu gimana awal bikinnya? Ah, jangan tanya mana ya, Oh, Pak ya? iya, Ah, Pak. ini mah rahasia saya berdua Iya, dong. iya, Enak iya, aja iya. masa dibocorin. Iya. Iya. Emang ada? Kok ada? Emang ada? Maksudnya masih bisa? Ini buktinya. Iya, jadi juga ya. Ya kan? Nah, itu. Ya udahlah ngomong-ngomong ya, saya kan buru-buru. Iya dong. Masalah saya kalau datang kemarin, namu udah lama, udah 4 tahun kemarin. Iya. 4 tahun, Pak. 4 tahun. Kali 4. Iya kali empat empat dong bilang. Nggak Aja ada ngapain? minum, nggak ada minum-minumnya. Saya datang ke sini. Mama, tolong ambilin kopi kecelakaan. Kopi kecelakaan. Kopi tubruk. Saya nggak ngopi udah. Iya ngopi ya? Iya, air putih aja lah. Oh, Air putih biasa aja Putih udah. biasa emang. Sama nasi. Emang warteg. Makan nasi emang warteg air putih. Iya. Ya mah, Iya. air putih aja. Pokoknya duit udah saya siapin. Nah, gitu disiap. Cepet lah. Waduh. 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 Pak, ini gimana? Melorot. Dia anak pertama emang suka begitu. Pengen mau buru-buru keluar kali dia. Iya. Ini kayak ada di dalam. Pak, gimana, Pak? Anak yang soleh kali ya. Ya, Bang. Anak yang Soleh apa lu? Tahu. Lu pasti bohongin gua nih. Bini lu lah belum hamil. Mana ada orang hamil dalemannya kayak pakai kain. Maaf. Lah sih lembek banget kayak. Lu macam-macam di. Nggak ada orang buta pakai paha-paha kayak gini. Lu macam-macam. Lu ngebohongin gua pasti lo ya. Buat mendapatkan duit lu berbohong. Lu udah nipu-nipu, Mbak. Jangan jujur. Bunting nggak? Bunting ini, Pak. Baru Bunting salah apa pegang kok bunting? ini. Di perut bukan di dengkul. Ya. Lu jangan macam-macam sama gue lu ya. Hah? Duit-duit aja lu ngebuangin orang lu. Setan lu. PA. Ya iyalah, Bapak gimana sih? Ah, pokoknya nggak mau tahu. Bapak harus dapat duit 5 juta, 5 juta. Ntar kita tinggal di mana, Pak?